Uriani itu hatta tapada de maroha do pikirata tapukama perminggota marhite bukuede nomor 74. Marhite-hite goar ni debata ama, doh goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doh goar ni todi perbadia na tumapalangit doh tanoon. Amen. Songonodo nina Tuhan Jehovah, he maho, marsinodang maho, ay naroma manodang iho, jala hamuliaw ni Jehovah besar di atasmu. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, ama namarasi roha, Hudo hami mauliate tuho sian nasa rohanami. Ala di joho hami sian haholomon tu hati uron. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya rajai to dim nabadiai mahami. Asalam gadda porsion nami.
Jala salambadia parangen nami, unang marlidang binahin ni Portibion. Asasahat hamirap dohot akan na porseya di guarmu, Tuhang uluan na sorasuda, marhite-hite ana haholongan ni Roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihok kamu ma pati ni debata di mingguta sadarion imana dia sil 5 Musa 10 ayat 12. Song nomma di do disi. Nuaing pe ale Israel aha dona pinangido ni Jehova debatam sian ho. Da asal marhayaran ho tu Jehova debatam. Jala marparange ho di saluhu dalanna. Uhud marroha haholongon mida ibana, dohot mangoloi Jehova debatam, sian nasa roham, dohot sian nasa ate-atem. Ido sahatna atong rak mangido gogo mahita siya debata, lamang ulahon na bartu patiknay. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na bartu patikmi. Amen. Tato poti madosat ta tuado pandine bata martang yang mahita.
Ale ama nami, jala debata nami dan di banua gijang. Pergogo na suatu dosan pardengga basa doho. Jala rodi sa leleng-leleng na doa sini roham. Say marpamuati maroham di hajaton nami. Jala say unang ingot akka dosa nami. Ay jod dohay mardosa maradopon ho. Jala jod do husungkuli hamiri masmu. Marhite sian pangalsion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalasyon nami. Unang alang asini roham, say urupi mahami. Ho ale Tuhan debataha tuan nami. Palua mahami, jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuha sesaan ni dosa. Songonodo pagkaholong ini debata di Portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago ganuk na porsea di ibana. Asa hanguluan na saling-deleng na di ibana. Hasa ngapom ma di debata na di gijang. Amen. Nagabi epistel di mingguta sadarion imana dienet siap pesalme 20 sia ayat sada rodi ayat 10 sada tajahama marsika soring di ayat 10 sada rahmat jahama hita lehomma tu Jehovah hamu ale akka anak ni debata lehomma tu Jehovah hamuliaon dohot hagogoon. Suara ni Jehovah do di atas ni akka aik. Debatani hamuliaon parohon ronggur. Jehovah do di atas aik akka nabolon. Suara ni Jehovah do upunokon akka hau ares. Jala di punokko Jehovah do akka hau ares ni Libanon. Suara ni Jehovah do mangkurasahon jilam ni api. Suara ni Jehovah do mabain marasar akatini. Jala di palanga do akatobak. Jala sudedo na di bagasa joronai maddo hamuliaon. Ayat 10 sada rahmat jahama hita. Lehon ni Jehovah do sogot pargogo tu bangsonai. Tupahan ni Jehovah do sogot bangsona mardame-dame. Ido sahatna martua do akan atumangihon hata ni debata. Jala na upyoksa. Amen.
Matidak ko maha porsiyaw tay, son hinatidak ko ni dongata sa porsiyaw di sa do portibion, ra mahita madok. Au porsia, di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangit doho tano. Au porsia, di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasaday, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi siya to di parbadia, at dorang sa bubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na matitarbadal ko ibana di haw pinarsilak, na tuwa tubo na toro dung di tano, na mula mangulo di ari patuluhon, na manay tu surgo, lauhudul tu siyam debatan Jehovah, amanay pargogo na suhatulosani, di si may bana pa'y mamulat sogo tu tanaon, manghumihalak na mangulo doon na mate. Au porsea dito di parbadia, dala dong sada huria na badia, huria to panyala Kristen ab kana badia, do dia sisani dosa, do dia tay naman do, mula mangulo sogo daging halak ng mate, do dia maluan na sorasura. Amen. Tabigay matiting namasa diuriata na sa minggon. Horas madita saluhutna ala suasana tabaru na pion sian hami parhalado dohot pangulan dago tiki pasatu selamat tabaru dita selamat tabaru ma dita saluhna mauliate ma tapai utihut ma titing namasa di huriata na saminggon na parjolo guarni minggu tasadarion ima minggu na parjolo dung Epipanias doh topik minggu hati goran ni dibata dipahot di bagasan Yesus Kristus napaduahon titing na maragam na parjolo par mingguan umum mamuka sadarion minggu tanggal 8 Januari 2023 Parmingguan umum mulak mas songon nasomal di patupa 5 hali ima pukul 6, pukul 8, pukul 11, pukul 10 dohot pukul 10 wib. Napaduahon pertanyaan bona tahun seksi pemuda sadarion tanggal 8 Januari 2023 pukul 10 wib maringanan di Sopo Saroha Patupaun ni seksi pemuda do pertanyaan bona tahun nani uluhon ni inang pendeta Romauli Siahan STH. Napatoluhon ulaon hari amal bakti. Na di hari Sabtu tanggal 7 Januari 2023 Huria HKBP Tangerang Kota Marhite Dewan Diakonia Seksi Kemasyarakatan Madohoti ulaon hari amal bakti na pinatupani Kementerian Agama ima topik jalan kerukunan. Na paubaton parhusoron nomor rekening Huria HKBP Tangerang Kota. Mamuka sadarion minggu tanggal 8 Januari 2023 nomor rekening HKBP Tangerang Kota atas nama Puka SM Lubatoruan marhusor ma gabi atas nama nomor rekening Huria Kristen Protestan Batak Tangerang Kota iman nomor rekening nomor sada 5500 sada 226 tolu 00. Napalimahon na sorang di basa-basa hotwata do ima sada dana bawa di keluarga Nyamata Rano Yanto Huta Barat Dohotinata Rentiana Situmiang na di hari Kamis tanggal 20 Desember 2022 sian week 20 lalu energi 221520 na paduahon sada danak bawa di keluarga Nyamata Tanjung Indra Siaturi
Dohotinata Epa Rosiana Borunababan. Nah di hari Kamis tanggal 5 Januari 2020 sian wik 10 pitu energi 22 sada 5 2 sia hipasdon naturas rab dohot dat danaki. Pamasumasuan parbugason titing parjolo neng majalo pasu-pasu parbugason ma Pangihutan Immanuel Pasaribu, anak niamata Sahat Pasaribu, tubuh ni inata Hotna Borsitorus, ruas ni HKBP Tangerang Kota, Resort Tangerang Kota, Wik 10, Dohot Valentina Boru Tampubolon, anak niamata Jasper Tampubolon, tubuh ni inata Herlina Borsiahan, ruas ni HKBP Aik Nabolon Resort Baligi Distrik Sapulsada Toba Hasudutan. Naung Majalo Partupolon di hari Sabtu 7 Januari 2020 di HKBP Serang Resort Serang Distrik 12 Banten. Pamas-masuon di Patupa di hari Sabtu 21 Januari 2020 di HKBP Tangerang Kota. Ruas Nataba Mamuka Sadarion Minggu tanggal 8 Januari 2020 nunga gabe ruas di HKBP Tangerang Kota Ima Naparjolo Sahalak Naposo Stepanus Ripaldi Chandra ruas Marsa Sahalak Maringanan di Batu Cebar Timur RT 00 Tolu, RW 00 Tolu, Wik 25, Energi 2 Tolu, Sada 5, Pitu Sada. Napaduahon, keluarga Niamata, Lambok Herianto Silalahi, Dohotinata, Martini, Boru Simatupang, Rabdohot 2 Yanak Kondasida, Sian HKBP, Pengembangan Resort, Pengembangan Distrik 10 Medan Aceh, Maringanan Nasida di Klaster Palem Tolu, nomor 26 Polres Pelawat, Cipondo Tangerang, Wik 26, Energi 2 Tolu, Sada 5, Pitu 2. Songonima titing di Minggu Tasadarion, mula dongak kana hurang takkas, di Panuratonon, doho di Pajahaon, boido di Patakas tu parhala di Wiktabi, manang tu sekretariat ni pekerjata ditiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tuhatama pakobasion di huriata, jala di pasu-pasu manang parhalado dohot ruas, laho patupaho nakaulau ni huria bain sangap goa ni tuhata. Horas. Maredehita siabuk kwede nomor 67, huhukma tapasat pelea sadaa dohot sadabe. Sai ti rumah
ni debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima na mga ramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Jesus Kristus Tuhatay. Amen. Horas madita saluhutna. Jala selamat tau baru. Minardo pe pardo pahatta di tau baru nate. Di bona ni taunon anggiat ma di nama dalani ari-ari ngolut tahita di tahun 2020 totop ma minar. Amin. Di bahini amanginang asa di pargogo itu hatta hita madalani ari-ari ngoluta mamuka sian bona ni taonon tapayutihut majamita di minggu tasadarion ima minggu dung Epipani na tersurat di buku Evangelium Matius bidutolu mamuka masian ayat 10 tolu rodi ayat 10 pitu hujahama tuhita saluhutna. Ujui maro Jesus sian Galilea tu batang aik Jordan laho padidihon ibana tu si Johannes. Alai majua do si Johannes di dogma. Au donian patut didionmu. Hape ho ro madapoton au. Alai di dog Jesus mamadog ibana. Songoni majolo. Ay tamado tapajongjong na sa hatigoran. Dungi diuloy ma ibana. Asadung tardi di Jesus pitorhehe ma ibana sian aiki. Jala mukap malangit. Jadi tarida mamijur todi ni debata songon darapati sumonggopi ibana. Los makuling masoara sian gijang di dogma. Odo anakku haholongani. Halomoan ni rohaku do ibana. Ima anggo sahatna. Damang dainang songoninang akay anak konami remaja na Posobulung, ada sebagian juga sekolah minggu ikut hadir di sini karena ibadah sekolah minggu belum kita mulai dan anak-anak ikut di dalam ibadah ini. Saya mau mengatakan demikian. Hari ini, hari lalu adalah kenangan. Hari ini adalah kenyataan. Dan hari esok, hari depan adalah harapan. Naung salpui kenangan namai. Molo tungpe godang akan adenggan. Godang akan nauli. Godang akan lasni roha. Kita hebat, kita sukses. Tapi itu adalah masa lalu. Kenyataan hidup kita adalah hari ini. Sadarion patar, ahana masa di ngoluta. Apa yang terjadi dalam hidup kita terlihat jelas hari ini. Kalau hari depan kita belum tahu apa yang terjadi. Siapa yang bisa menjamin dia masih hidup besok? Dah dok kita. Nah boy menjamin dirina mangulu dope anon manang marsogot. Alani ido masa depan adalah harapan pakirimon. Di bagasan pakirimon taeahi do di ngolu taon boy hita sahatusi. Tahun 2023 dimulai tanggal 9 besok. Itu adalah harapan bagi orang-orang yang percaya. Dia tidak lagi mengingat masa lalu tahun 2022 yang sudah lewat. Kenapa kita tidak perlu lagi mengingat itu? Karena banyak kenangan-kenangan yang mungkin menyakitkan kita, yang akan membekas di dalam hidup kita, yang membuat kita sulit untuk move on. Bangkit. Dang hehe behita. Molo terus hita paingot-ingot nadipudii. Alani ido amang do tamu inang. Kenyataan hidup kita hari ini, di mana hari ini kita harus memulai sesuatu yang baik, yang terbaik, yang baru, yang tidak seperti hari-hari kemarin.
Inilah yang diminta oleh Yohanes di dalam pasal 3 ini secara keseluruhan. Di mana Yohanes adalah seorang pembaptis, bukan hanya membaptis saja, tetapi baptisan itu dan juga sebelumnya dia mengkhotbahkan seruan-seruan kepada orang-orang untuk bertobat, berbalik, memulai hidupnya dengan kehidupan yang baru dan dimulai hari ini. Jadi orang yang mau berubah, orang yang mau bertobat, dang paima anon, pai tejo jolo mamora, pai majo jolo pensiun, pai majo jolo tamat, pai majo jolo marpahoppu dot akalan nasi. Bukan nanti, jangan menunggu lagi, tetapi hari ini. Firman Tuhan, hatani debata di hita sadarion. Didokdo Roh Yesus mandapoton si Yohanes asa padidihon dirina. Molo padidion na pinatupan ni si Yohanes ima padidion pertobatan hamu baon ni roha ya. Jadi akapar dosa idi di madirina asa isesa akadosana hira-hira songoni. Atong molo Roh Yesus namar dosa do Yesus si daw. Yesus tidak berdosa. Tetapi ketika Yesus memberikan dirinya untuk dibaptis, dia mau menyamakan dirinya dengan orang-orang berdosa. Supaya apa? Supaya baptisan yang dijalani oleh Yesus itu adalah menggantikan kita orang yang berdosa ini. Asayas hita. Marhita-hita na pinatupan ni Yesus di parngolon. Dan baptisan Yesus Kristus itu adalah di ayat terakhir tadi naskah kita ini adalah di dia ayat 17. Odo anakku haholongani halomoan ni rohaku do ibana. Ini adalah ikrar Allah atas Yesus Kristus, menunjukkan kalau dia memulai karya keselamatannya di bumi. Jadi usia Yesus itu pada waktu itu 30 tahun. Disitulah dia memulai apa yang menjadi janji Allah akan dunia ini. Jadi berbeda baptisannya dengan baptisan orang-orang pada waktu itu. Sekalipun Yohanes yang melakukannya. Alai taida maamanginang marhite-hite turpuk tahun. Marsiajar mahita. Sian Yesus Kristus yang adalah anak Allah, yang adalah Allah. Dan juga dia menjadi manusia. Yang benar-benar menjadi manusia. Sama seperti manusia yang lain. Dia dibaptis. Dia mati. Apalagi? Dia merasakan sakit. Dia pernah marah, dia pernah sangat ketakutan sampai berpeluh darah. Dia ingin sebenarnya lepas dari semua persoalannya. Jikalau bisa, lalukanlah cawan ini. Alai disudenangi amanginang. Kenapa Yesus memberikan dirinya untuk dibaptis? Bukan hanya sebatas dia sebagai manusia. Tetapi dia mau menunjukkan kalau dia adalah juga Allah yang mampu, yang mau melakukan apa yang dialami oleh manusia. Yesus Kristus yang adalah Allah menjadi manusia dan sama seperti kita. Asa lam tatada holong ni debata di ngolutta. Moloholan sian banua gijang do debata. Marsuruh hita asa marhamu baon ni roha. Molholan sian banua gijang do debata. Patupa aka halongangan. Dang taida sian mata jasmani. Dang itada jolmai. Hagogo oni debata di parnguluna. Itu sebabnya Yesus itu menjadi manusia. Karena dia mau melakukan karya penyelamatan atas dosa-dosa manusia. Jadi kalau Yesus mau dibaptis oleh Yohanes.
itu mau mengatakan hauduhon ni rohana. Kerendahan hati mau melakukan. Yang pertama. Yang kedua, hauduhon na tu debata, di parsuruan ni debata. Muluna kinta payutihu terbuki amanginang. Sasitong na dang pahatut au nin na si Johannes. Au do si didiomu inna tu Jesus si. Hape ho na rotu au. Yohanes sendiri mengetahui Yesus bahwasanya dia jauh di atas Yohanes. Tetapi Yesus mengatakan ima jo. Itulah dulu kan. Songoni ma jolo. Ulah ma. Songoni ma jolo. Yang mau dikatakan Yohanes gak usah banyak komentar. Yohanes gak usah banyak seperti mau menolak gitu, gak usah. Songoni ma jolo. Si patahita mulo asing do namasa tu pikirata maralo do jot. Jadi moloro pimpinan ulahum majo,ului majo, songoni majolo. Taulah doi manang nata alo. Sian turpukon marsiajar mahita hauduhon iroha. Kita belajar dari Yohanes. Dia pun mau melakukan itu. Sekalipun dia merasa tidak layak dan patut au. Alai di patu pa ibana doi di hauduhonna di Yesus Kristus na dihaporsiai ibana. Yesus Kristus merendahkan diri sama seperti manusia yang berdosa. Dia mau dibaptis oleh Yohanes yang standar kualitas imannya jauh di bawah Yesus. Karena Yesus tidak berdosa, hanya dia satu-satunya manusia yang tidak berdosa. Agia sahalak kita colma dan adong naso mardosa. Karena semua manusia telah berbuat dosa. Saudara dan saya, kita tidak pantas menerima kemuliaan Allah. Itulah karena besarnya kasih Allah akan dunia ini. Yesus menjadi manusia sama seperti kita dan dia menjadi keselamatan bagi kita. Hari ini marsiajar, marguru mahita, sian si Yohanes, tarlumobima sian Yesus Kristus. Uduk serep marroha marpanguluyon tu debata. Mulai hari ini. Karena hari ini adalah penentu masa depan kita. Siapa kita hari ini? Ditentukan kita masa lalu. Siapa kita masa depan? Ditentukan kita hari ini. Jadi hidup kita. Namarhai baruon di bagasan holong ni Tuhani. Tamulai ma di bagasan sadarion. Daku boto dope aha na masa sogot. Harus onari pengamaol. Gudang dohita nama biar madalani ari-arita di tahun 2020 toluan. Apalagi gudang aka prediksi-prediksi yang menakutkan. Yang mencekam. Sampai saya baca satu kalimat yang dikatakan Bapak Jokowi. Dan itu saya katakan kepada anak saya. Inung, beliin inilah sama aku Nina. Mahudok. Dek, kata Bapak Jokowi, kita harus rajin menabung. Kata Bapak Jokowi, kita tidak boleh boros-boros. Itu satu singot-singot tuh hita. Asa mangaradi hita madalani ari-arita di tahun 2020 tolu yang kita tidak tahu. Apakah dia lebih baik atau lebih suram. Tapi orang-orang yang percaya, orang-orang yang penuh pengharapan, masa depannya baik ada dalam genggaman Tuhan. Amin. Kita harus yakin hari ini harus lebih baik dari kemarin. Hari esok harus lebih baik dari hari ini. Itulah pengharapan kita di tahun baru ini. Apapun yang terjadi di depan, sekalipun kehidupan ini perjalanan kita seperti gelap, tidak tahu apa yang akan kita jalani ke depan. Songon fotum tainakin, hehe maho,
marsinodang maho narodo panodangmu ima Yesus Kristus yang menjadi terang di dalam hidup kita. Karena itu hidup kita yang marhamu bahon, hidup kita yang berubah dari manusia lama menjadi manusia baru, hidup di dalam terang Tuhan. Hidupmu selalu bersinar dimanapun kita berada. Tahun 2023 bukan lagi tahun yang menakutkan, tetapi bagi orang-orang percaya ini adalah tahun parasini rohaun, tahun penuh pengharapan di dalam Tuhan. Dan orang-orang yang berpengharapan di dalam Tuhan tidak akan pernah dikecewakan. Karena Tuhan, dia bata merbaga-baga berjanji kepada kita, nadonganan nadohita rasi rasa roh ajal nih hasianganon asal mahita marsihohot dituhani damang dota mudainang nang akar maja yana konami dot akang genami naposo bulung ta oloi ma Kristusi ta oloi ma debata di ngoluta marhite-hite hatana di nguluta siganup ari. Tidak lagi kita memikirkan atau melakukan apa yang ada di dalam pikiran kita atas segala keinginan-keinginan kedagingan kita. Alaita oloi ma uduk mahita mangoloi hatani Tuhani asa kita berhasil di dalam kehidupan. Orang-orang yang berjalan di dalam Tuhan, dia tidak akan pernah dikecewakan. Sekalipun saliling mangulu hita di tanoon, gok hamaolon tak adopi. Itu tanda kalau kita masih hidup, bersyukurlah kita. Kalau kita merenung kembali, tarimang-rimangi namasa di 2 tahun nasalpui, ngeri hiad debah. Dang boy hita marpungu songonon. Na ari natali, hampir 5.000 ruas naro tugari jaun. Malam Natal dohot hari Natal 24 dohot 25. Maksud tuh hari 24 hampir 5.000. 25 ipe tong nasai. 80% jumlah jemaat kita, kalau memang itu semua jemaat Tangerang Kota, hadirlah beribadah di gereja ini. Kalau kita ingat tahun 2020, bagaimana kita bernatal? Hacitian. Kosong do gerejaun. Jong-jong mahami di langgah tanon marjamita mengadop tu kamerai. Sedih sekali. Dapat WA dari parhalado, nunga moding, nunga marujung ngolu. Sampai hudo tudongan ditiki adong berturut-turut piga ruastai. Dung na palimahon hudo ma ngamate be muse. Itu kesedihan yang sangat dalam. Alai taida ma. Akadongata ruas ni huria namar pojok ni roha yang begitu duka karena orang-orang yang ditinggalkan, orang-orang yang dicintai. Satu sadarion irajumi hamu doboi hamu markogo bisa bertahan karena apa? Karena penyertaan Tuhan. Bisa duduk di gereja, bisa ikut melayani, bisa ikut kor karena apa? Karena penyertaan Tuhan. Dan yakinlah kita 2023 ini akan bisa kita lewati karena Tuhan selalu menyertai. Amin. Tetap penuh semangat teman-teman ya. Sekalipun sekarang hidup kita masih susah, masih banyak pergumulan, semua kita. Tada ni nama ngolu doi. Nah hacit patah, hacit goting ta, hacit tanggurung ta, loja pikirata, tada nama ngolu doi. Jadi dang marna habis sih sampai matua hita terus doa dong paruh kilo nih. Itu adalah tanda kehidupan yang masih kita miliki. Tetapi orang yang hidup di dalam Tuhan, dia mau berubah. Hatinya mau berubah. Tidak lagi mandele, tidak lagi terus mengeluh, tidak lagi terus marah-marah. Kehadiran Yesus Kristus sebagai terang membuat hatinya terbuka. Hari ini boleh saja aku susah, tapi besok akan ada sukacita. Hari ini aku boleh sakit, tapi besok Tuhan akan memberikan kesembuhan. Aku tidak takut, aku tidak gentar. Ubah maita. Tentu perubahan itu bukan hanya yang tadinya mencuri jadi tidak mencuri saja. Yang tadinya pembohong jadi tidak pembohong saja. Tidak, di seluruh
kehidupan kita. Muba mahita. Ido tadana Yesus nanguro. Yesus Kristus yang adalah manusia menjadi sama dengan kita. Tetapi dia adalah Allah yang menjadi penyelamat kita. Bertobatlah. Karena dia sudah ada bersama-sama dengan kita. Muba mahita. Tadalani ma ari-ari ningoluta di bagasan penuh semangat, pengharapan dan kesetiaan. Di ayat na parpudi nakin, di ayat na dang parpudi 10 onom. Asadung tardi di Yesus bitorhehe ma ibana sian aiki, jala muka malangit jadi tarida mamijur tordin di bata songon darapati sumonggopi ibana. Darapati, burung merpati itu adalah burung yang paling setia. Tanda kesetiaan ido darapati i. Molo taingot di kidung surut aik na sumari di palua sinoa do pidong darapati. Mula do darapati i maboan daun zaitun. Dia pulang kembali. Ya, lihatlah. Kasih Allah itu kekal selamanya. Dia adalah Allah yang kuasa, setia kepada kita. Totu asa dapot tahaluau na manok tongi. Dang marisuang haluau na pinatupan ni Yesusi. Satia mahita di ngolut tahun di hata nitu hata. Marpangoloyon mahita di ngoluta si ganupari. Ta mulai ma sadarion. Kalau kemarin kita masih marah-marah, hari ini berdoa, Tuhan lembutkanlah hatiku. Kalau kemarin kita masih berpikir negatif, suka ngomong-ngomongin dongan, maka kata dongan, menggibah kata laion. Tuhan berikan aku ketenangan hatiku agar tidak dengki, supaya aku tidak lagi suka mengata-ngata teman saya. Berdoa kita, berubahlah. Kalau tahun-tahun kemarin kita sering marah-marah kepada suami istri-istri ini, atau suami-suami cuek sama istrinya, mau istri cantik tapi uangnya gak dikasih, bertobatlah. Kalau mau istrinya cantik, kasih perawatan. Biar sekali sebulan pergi ke salon. Malu adong. Unang atong ipak sahamuda ido inang padita iko perawatan do tiap bulan. Dia ape sodong hepeng na. Malu adong atong. Ale perawatan di rumah pun bisa kan? Sisa-sisa tomatnya itu bisa dibikin ke mukanya. Sisa-sisa timun bikin ke mata kan? Itu banyak itu dapat kita pelajari dari internet itu. Tak coba kan gitu. Tapi ada usaha ya. Berubahlah kita, memperbaiki diri. Dan saya juga sebagai pendeta saya berubah. Saya berjanji dalam diri saya. Sampai tanggal 7 sampai tanggal 6 kemarin saya masih cuti. Saya bilang kepada si Pudan di rumah, besok Inong sudah mulai pelayanan. Inong mau berubah. Pokoknya harus terus semangat melayani. Walaupun selama ini masih semangat, tapi saya tahu saat-saat kapan saya lemah, saat-saat kapan saya mulai agak-agak malas gitu ya. Tapi saya berjanji dalam diri, hari ini tanggal 7 saya mulai, saya mau penuh semangat. Walaupun saya tahu besok pasti banyak lagi persoalan, tapi saya yakin Tuhan gak akan pernah meninggalkan. Alani amang do tamu inang, baga-baga ni debata, janji Allah itu telah digenapi. Hati goran ni debata dipahot di bagasan Yesus. Kehendak Allah digenapi di dalam Yesus. Dia tetap Allah yang setia, yang menggenapi janjinya menyertai kita. Karena itu tetaplah kita setia, agar apa yang sudah dikerjakan Tuhan, apa yang sudah dikorbankan Yesus Kristus tidak menjadi sia-sia. Tema tahun kita pada 1 tahun 2023, tahun profesionalisme dalam penata layanan adalah tetaplah kerjakan keselamatanmu. Tetaplah kerjakan keselamatanmu. Keselamatan itu sudah ada di dalam hidup kita melalui Yesus Kristus. Tetapi itu bisa hilang, bisa tidak menjadi milik kita kalau kita merleba-leba di ngoluta si ganuk ari. Kerjakanlah itu. Dimanapun kita berada, di tempat bekerja, profesional lah di dalam pekerjaan. Di tengah-tengah keluarga, profesional juga menjadi anggota keluarga.
Profesional dalam arti apa? Kita berintegritas, loyal, bertanggung jawab di dalam segala hal. Itulah keselamatan kita yang sesungguhnya. Dan kita akan sampai kepada keselamatan yang kekal jika kita tetap setia melakukannya. Margogo mahita, tetap mahita di bagasan pakirimon, di bagasan Tuhani, asa monang hita. Sa di ujung ningoluta. Margogo hita, madalani area ningoluta di tahun 2020 toluon. Jala pos rohata, marnatal musahita di bulan 12 di ujung tahunon. Amin. Tetap semangat, Tuhan memberkati. Amin. Mulia tema ale Tuhan dihatam na mangapuli rohanami. Mangajari hami asa marhuduhon hami di ngulu nami si ganup ari. Tuhan pasere marohanami marpanguluyon tuho. Asa mubah hami Tuhan. Gabe denggan parngulon nami di hadapanmu. Mubah hami di parwahon na manghihuton Yesus Kristus di bagasan hasat yaon. Tuhan, gudang do na masa di parngulon nami. Jala huboton hami do, gudang do akka hamaulon, naing siadopan nami tujolanon. Alay di hauduhon ni rohanami, di pos ni rohanami, di pakirimon nami, dang tahuton hami. Ay donganam mo do hami, rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Alani Tuhan dongani hami, lau mamulus akka ari-ari nami satu ujung ningulu nami. Pasu-pasu ma keluarga nami ganup. Sude akan nasinakapan ni ruas ni huriamon di tonga-tonga ni keluarga nasida. Homa Tuhan na patuluson di bagasan asidot tolong ni roham. Urupi pargogoy nasida di namangula aka ulaon na. Asa marhite-hite aka ulaon na imarsangap ho Tuhan. Jala martabata balas ni rohan nasida. Marhite-hite aka pasu-pasum na pinalumehonmu. Marhite-hite akan naniula ni tangan nasida. Sude akan namasa di parnguluon ni aka ruas mon. Homa Tuhan na madungani. Mangaramoti nasida, mangurupi nasida, mulugudang akahamauloni di bulus nasida. Songoninang tu aka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Na pihak di rumah sakit, songoninang di bagasan pemulihan di tonga bagas nasida be. Amanami, inanami, songoninang akayanakon nami. Situa Henry siyahaan, Lucy siyahaan, Mesta Sitorus, Nyonya Siagian Borsirait, Situa Kolester Simarmata, Romulia Sregar, Rosmawati Situmorang, Lamhot Simamora, Nyonya Silitonga Boru Siagian, Areta Natania Boru Panjaitan, Murni Huta Barat, Norma Manurung, Basa Sinaga, Wasrimihon Manalu, Johnny Purba, Nyonya Simanjuntak, Leni Boru Sitorus, Jonathan Simanjuntak, Sanggam Siregar, Nyonya Situa Sialagan Boru Tambunan, Ami Simanjuntak, Lambok Huta Barat, Sontiana Huta Hayan, Deviana Octaviano Sidabutar, Situa Bernat Sinaga, Bongser Manurung, Hartini Rosdiana Sirait, Farben Marpaung, do sude akadongan nami ruas ni huriam na soboy agwaran nami, ganup marsada-sada sian wiksada rodi tulupulu dohot jayanti. Tuhan asiroham, ape homatanga muna labohi madaoni pamatang nasida, asa sumuang hagugon nasida, sumuang haipason na, jala martabatabama las ni rohan nasida, toto marpakirimon diho ali Tuhan. Mulia tema Tuhan disudi aka program pelayanan na husakapi hami di tonga-tonga ni huriam di tahun 2020 toluon. Homa Tuhan na margogoyhon hami lo patupahon saluhut na. Ya kapakobasion di tonga-tonga ni huriam, Dewan Koinonia, Marturia doho diakonia. Asa margogo sude aka parhaladom makobasi saluhut nai, jala maritehiti aka pakobasion nami, la martaba-taba aka pasupasum di tonga-tonga ni huriami, di aka ruas ni huriam, songuninang haipason haguguon di nasida saluhut na. Urupi sude aka pangula nagotiki, parhalado partohonan, dohot parhalado naso partohonan, lau mangula aka ulaw nami di bagasan haserepon ni roha, di sude aka pembangunan na isinakapan ni huriamon. Ho matuhan na patuluson, hobar asidot tolong ni roham. Urupi pargogoy sude aka panitia pembangunan. Asaboy mardalan sude aka nasinakapan ni huriamon. Jala tulus aka pembangunan do dinggan di bagasan tahun 2020 toluon. Ukap rohani aka dongan nami humaliak kami Tuhan. Paserep rohana sida. Asaboy tarjalo na sida Tuhan.
Hadirion nami di tonga-tonga ni luaton. Jalaboy hami saluhut na marsadani roha di akka sosial di tonga-tonga ni lingkungan nami na adong di sekitar garejaon. Maulia tema Tuhan disude aka pasu-pasum na pinalumehon mo di tonga-tonga ni huriam. Disude aka ruas ni huriam na majalo aka pasu-pasumi. Di pasat hami ma hamuliateo ni rohanami maritihide aka pelean nami tadalas ni rohanami majakon aka pasu-pasumi. Sude ruas ni huriam na mamelehon aka pelean na di pelean minggu, pelean bulanan, pelean natal, pelean tabaru sude maali Tuhan. Akalas ni rohana sida di peleho tuho jalo mai gabe uap na hucus di adopanmu urupi pargogoy hami akan aposo mamake saluhut nai lopati bulhon harajaummu di tonga-tonga ni huriamon songoni nang di portibion. Mulai tema Tuhan pasaat hami masaluhut ngulu nami ho mana madongani jala mga ramoti hami sahat di hasusuda di bohal nami asa taruli tupal hanguluani hami gabe partohap hami saluhut na di harajaon na sorasudai. Mulai tema ali Tuhan mga sahon Tuhan Yesus jaloma tangiang pangiduan nami. Amen. Tapasahat mapeliat ta manginang songoninang ruas ni Huria na manghihuton ibadaon secara live streaming. Di pasat hamuma marite-hite transfer rekening manang pengiriman na adong aplikasi pengiriman na adong di layar monitor masing-masing. Tapasahat mapeliata di bagasan las ni roha huhut ma taindehon buku ND 256 Yesus Kristus Ido Raja. Yesus Kristus Ido Raja, pinabakit ni Ahara, mangkongkomi sa suhe, mangkongkomi
akon mapeleata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan di saluhut sileo-leo na denggan dohot nasa ulibasa na mauli utus. Kupasat hami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparase kami peleanon. Ati bulo na rajaon mo ditong-atongan ni Huriam dohot di Portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim. Asalam utada hami godang ni sileon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaorhon madamena tutodim.